A very good morning, students. I hope you all are fine. Today we are going to start your Learn Enjoy part 2. Now open the page number 1. In this page I will teach you sound of I. Some pictures are given here. Okay. With the help of this picture I will teach you sound of I. So let's start. फर्स्ट पिक्चर देखिए, किस चीज़ की है? PIN पिन, PIN पिन। नेक्स्ट देखिए, SIP सिप, SIP सिप। बॉय क्या कर रहा है? बॉय सिप कर रहा है। ZIB जिब, ZIB जिब। FIG फिग, HILL हिल। BIB बिब, BIB बिब। यहाँ पर देखिए सारे वर्ड्स में आई का यूज़ किया हुआ है। KICK केक, KING किंग, FISH फिश। स्पीक अगेन। PIN पिन, SIP सेप, ZIB जेब, FIG फिग, HILL हिल, BIB बिब, KICK केक, KING किंग, FISH fish. Okay, do practice. Take care. Bye bye.